En fyrst ætlum við að fjalla um það mikla magn fatnaðar sem Íslendingar kaupa í útlöndum. Fjórðungur þess fatnaðar sem íslensk börn klæðast ekki keyptur hér á landi heldur í H&M búðunum í útlöndum og ef aðrar útlenskar búðir eru teknar með hlutfallið 40%, hvorki meira en minna. Andrés Magnússon, framkvæmdastjóri Samtaka verslunar og þjónustu, sestur hjá Helga. Velkomin í Kastljós, Andrés. Það í þessari könnun það kemur fram eins og Sigmar sagði, þriðjungur alls fatnaðar sem að Íslendingar kaupa sér, hann keyptur í útlöndum. Hæst hlutfallið þegar kemur að þessum barnafatnaði, þá það nærri 42% og þar af má eiginlega segja að verslunarrisinn H&M ég sé með 25% markaðshlutdeild. Ef við erum farin að taka þetta alveg niður, þá svarhlutfallið auðvitað orðið minna, en þetta gefur auðvitað vísbendingu. Hver ástæðan fyrir þessu að ykkar mati? Ástæðan mjög einföld. Íslensk verslun og sérstaklega kannski ekki síst á þessu sviði á mjög undir högg að sækja samkeppnislega. Það jú þannig að þessi vara sköttuð mjög mikið. Það almennu tollur á fatnaði 15%. Síðan stór hluti af fatnaði sem keyptur til landsins keyptur af birgjum innan Evrópusambandsins sem að hafa síðan keypt vöruna í Asíu. Þannig að mjög algengt að þessi fatnaður beri tvöfaldan toll hérna heim, gjarnan 30% toll hérna inn á þennan markað. Fyrir utan það náttúrulega að virðisaukaskatturinn eins og allir vita 25,5%. Til samanburðar erum við að keppa, þessi viðskipti að keppa við 8% söluskatt, til dæmis í Boston. Að því varðar barnafatnaðinn, þá erum við að keppa við virðisaukaskattsfrjáls viðskipti í Bretlandi. Þannig það eiginlega sama hvar borið niður og ógleymdu því að stór hluti af þeim viðskiptum sem að þeim innkaupum sem að Íslendingar gera með fatnað erlendis svokölluð tax-free viðskipti. Þannig að menn fá skattir endurgreidda við brottför úr landi. Þannig að það eiginlega sama hvernig við nálgumst þetta og hvernig við berum þetta saman. Samanburðurinn eins óhagstæður fyrir íslenska verslun og hugsast getur og í því ljósi þetta koma þessar tölur eiginlega ekki óvart. En þetta, það hafa verið gerðar kannanir á þessu áður sem vitnaði til í þessari Capacent-könnun. Spurningarnar þar hins vegar ekki alveg eins, þannig að þær ekki alveg marktækar. En þær sýna hins vegar fram á að það hefur verið, munur á þessu lengi vel, að það hefur verið hátt hlutfall, kannski kringum 20%, eitthvað svoleiðis, af þessum vörum sem þessum fatnaði sem Íslendingar að kaupa, hann hefur verið keyptur erlendis. Talar háa skatta, það eru víða háir skattar á vörur eins og fatnað, ég meina Skandinavíu til dæmis. Já, en við mögum ekki gleyma því að þessi það alltaf eina skýringin. Nei, að bera þetta saman við árin fyrir hrun 2007 á þar áður náttúrulega mjög hæpið af því þá var náttúrulega gengið með þeim hætti að það var afar mikil freisting að versla svona erlendis. Þannig að ég held að skýringi liggi í því að bara markaðurinn hafi minnkað og það kemur nú víst fram í þessari könnun að það allt sem bendir til þess að á síðustu árum hafi markaðurinn minnkað 20–30%. Þannig að það partur af þessu. Jú, vissulega eru við háir skattar og há gjöld á þessa vöru. En ég held að allir sem til þekkja gerir sér grein fyrir því að stærstur hluti þessara viðskipta á sér stað í Bandaríkjunum. Og allir hafa nú heyrt talað Boston-ferðirnar, margum frægu, sem að örugglega skiptu miklu máli og hjuggu töluvert mikið strandhögg inn í íslenska verslun, bæði á haustmánuðum 2011 og líka á haustmánuðum 2010. Það allt sem bendir til þess að umtalsverð viðskipti, umtalsverður hluti fataviðskipta Íslendinga hafi farið fram í Boston og öðrum borgum Bandaríkjanna á síðustu 2 árum. Þú talar að
ég lækka þessa skatta, þessir skattarnir og álögurnar og tökum kannski barnafötin sérstaklega, þá það margoft verið rætt og þess krafist og fluttar það þingsályktunartillögurnar og Alþingi að lækka skattinn sérstaklega á barnaföt. Hvað heldur að þyrfti að koma til þess að verslunin hér yrði samkeppnishæf? Þú miður kannski ekki endilega við Boston, en svona við það sem að gengur og gerist á Norðurlöndunum. Já, það náttúrulega, það náttúrulega þessar tölur sem ég nefndi á það. Alltaf 30% tollur og 25,5% askur. Það náttúrulega segir sér sjálft að þetta eru stóra tölur. Og það sem að þetta nú kannski fyrst í hug bara til að jafna samkeppnisstöðuna við Bretland væri að afnema virðisaukaskatt af barnafötum. Ég ekki nokkru minnsta vafi það að það gífurlegur hvati fyrir versluna og þar á sama hátt letjandi fyrir fólk að eiga þessi viðskipti í útlöndum. Það það vita það allir sem eiga börn og hafa alið börn að það stór hluti af útgjaldalið heimilanna sem fara í fatakaup. Það út af fyrir sig stór útgjaldaliður á öllum heimilum að kaupa sér föt, það nauðsynleg vara. Þannig að ég ekki nokkru minnst af afinn þá. Það í raun og veru það sem að mér finnst kannski vera ein stóra fréttin í þessari könnun það að hún hrópar á alla þá sem gæta hagsmuna fyrir launamannin á Íslandi að beita sér fyrir því að gjöld á nauðsynjavörur eins og fatnað verði nú lækkuð. Það kannski það sem náttúrulega sérstaklega áberandi í þessari könnun svo mikla fylgni milli ráðstöfunartekna fólks og þess hvort að versla í útlöndum. En þarf það nokkuð að koma óvart? Fólk sem á meiri peninga hefur frekar efna að fara til útlanda það akkúrat það kemur ekki óvart, Helgi, en það hins vegar segir manni það að þeir sem hafa minna milli handana, þeir sem bera minna úr bítum sem launamenn, þeir eiga minni möguleika á því að nýta sér þetta hagræði. Og þar af leiðandi hlýtur það að vera hvati hvort það fyrir stjórnvöld eða bara verkalýðshreyfingunni í landinu að horfa mjög á þessa hluti, hvort að þarna sé ekki einmitt vettvangurinn til að berjast fyrir bættum hag hins almenna launamanns í landinu. En þarna þessar vörur hafa auðvitað hækkað í verði hér og það kannski halda því til haga að skattarnir hafa þrátt fyrir allt voru hækkaðir 1% stig í 25,5% árið 2009. Já, virðisaukaskatturinn. Virðisaukaskatturinn. En hafa ekki líka verslunareigendur þá hugsanlega nýtt sér tækifærið og lagt á meiri álagningu í allir þessari dýrtíð? Það útilokað fyrir mig að svara því. Það náttúrulega bara samkeppni á þessu mörkuðum eins og öðrum og ég hef ekki hugmynd hvernig íslensk verslun hagar sinni álagningu og fatnaði frekar en öðrum vörum. Það bara ákvörðunaratriði fyrir hverja og eina verslun. Við sem hagsmunaaðilar, við sem hagsmunasamtök hvergi nærri ákvörðun einstakra verslun. En það hlýtur náttúrulega líka að vera menn hljóta að hugsa til þess að því að þú ætlar að fara eins og þarna, eins og þér að tala að lækka eða fella alveg út virðisaukaskatt af barnafötum, þá ekki alltaf hættan svo að menn taki það bara til sín? Já, við megum ekki gleyma því og það mjög mikilvægt að halda því til haga að íslensk verslun í alþjóðlegri samkeppni. Hún eins og þessar tölur og þetta sem þú búin að lýsa hér sýna og sanna. Hún gífurlega mikilli alþjóðlegri samkeppni og þó að virðisaukaskatturinn yrði lækkaður eða felldur niður þá væri hún eftir sem áður í þessari grimmu samkeppni sem hilli neytandans. Íslendingar ferðast mjög mikið og munu að öllum líkindum halda áfram að gera það. Það freisting, þegar gífurleg freisting fyrir landan að kaupa inn erlendis, ekki síst fatnað, þegar að sjá það hagstætt fyrir budduna. Það stjórnvöld hljóta og ættu að líta á það hvaða með því að lækka opinber gjöld á þessu vöru hvaða aukin viðskipti kæmu á móti inn í landið í formi tolla, í formi annarra gjalda. Þannig að það að okkar mati á að vera hvati fyrir stjórnvöld að lækka skatta, gera skattana þannig að þeir séu samkeppnishæfir, þannig að verslunin sé samkeppnishæf við verslunina hérna í kringum okkur. Þannig að hvatinn fyrir fólk til að fara og versla minnki. En eins og staðan í dag, bara þannig að veistu einhverja íslenska verslun eða verslunarkeðju sem hefur
viðlíka markaðshlutdeild og ef við gefum okkur að H&M hafi 25% markaðshlutdeild í sölu á barnafatnaði á Íslandi, er það þar með stærsti aðilinn á markaði? Ég næri því alveg viss það eru engin aðili á barnafatnamarkaði viðlíka markaðshlutdeild á þessum markaði. Takk fyrir komuna í Kastljós, Andrés. Takk fyrir.